Ho sempre pensato che moriva a 33 anni Anche perché me l'ha stata amata e mi dissero che a 33 anni mi avrebbero sparato E io a sta cosa ci ho creduto Poi a 32 mi hanno arrestato Sono uscito dal carcere a 40 anni Io credevo da noi che c'era un futuro Il problema sarebbe la prossima parte di te fare sbatte dentro Ma mo so che esiste Stai casando io qua non ti ce voglio vedere Solo che io non so che faccio di sto futuro Lo sai che devi fare un presidente del quartiere no? Sa strada mi sembra la California E il quartiere deve vedere una cosa nuova Non capisci che non si spaccia più qua La brocca tua è sempre la stessa Ce sto provando Immaginate no Insegniamo a far padre Di Pantano sei meglio che ci stanno Sì sì, fai così, sei esperto dei pomodori Non manco dei mani i pomodori Mi sono svegliato leggero Cioè mi sono svegliato leggero, capito? Senza un peso, un mese di arbetto Senza i pensieri, le cose Perché a me mi ha chiesto da cambiare Io mi sono zunzato le mani Io mi sono zunzato le mani L'ho fatta perché me le hai chiesto te Invece adesso mi stai accannato Adesso io t'ho chiesto le mani Mi stai accannato Ma no, però sei deficiente proprio Ti ricordi l'ho schifo? Sei stupido proprio Ahi ah